Kuri ugiye kuraba mu bindi bihugu ibibanza abantu barabiramo umuco w'ibihugu n'ibiranga vyerekana ubuzima, haba ibikoko canke ibindi, usanga ari ahantu hubashwe kandi hadakorerwa ivyo ari vyo vyose. Hariho ibigo ndangakaranga n'ivyibutsa kahise ku Burundi vyasinzikaye, tuvuze nka Musée Vivant, ibigabiro n'ahandi. Mu kiringo ca mbere c'imyaka 7, wihaye imyaka ingahe n'uburyo bungana gute, uburyo ubuhe, kugira ivyo bibanza bisubizwe agateka? Kumbure muzovyumva cane mu migambi iriko ndashikiriza ku bijanye n'ivyo twifuza gukora vya mbere mu migambi nyamukuru dufise mu gihugu. Umugambi wa mbere uza imbere y'indi mu vyo twifuza gushikiriza Abarundi ni umugambi wo guha agaciro Umurundi n'Uburundi. Aho tuvuga agaciro, guha agaciro Umurundi, guha agaciro umuco kama Burundi, guha agaciro Uburundi, ni ukuvuga valoriser le Burundais, valoriser la culture burundaise, valoriser effectivement le Burundi. Mandi majambo, nuko bimwe mu bintu bituma igihugu kigira agaciro ni ibintu biranga, novuga novita ko ari nk'akarangamutima k'igihugu. Rero iyo turavye haba ibigabiro canke ibindi byose bigenda biravuga kahise k'igihugu, bituzana gutahura ubumwe bwacu gusumba ibidutandukanya. Rero nk'abantu dushimikira cyane ku mugambi wo gusubiza hamwe mu Burundi, murazi yuko mu myaka myinshi igihugu cacu twaciye mu bintu by'amacakubiri byinshi. Rero iyo hari ibintu ugenda ubona biduhuza, ururimi ruraduhuza, ingene tubyina, ingene dutamba, ingene tuvugana ku bijanye n'ivyari biranze umuco w'igihugu cacu, ivyo biraduhuza. Ariko nabonye utampobereye, sinzi ingene vyagenze, nabatinye. Umuco urakomeye cyane kandi uriho mu Burundi, ku buryo nibaza yuko bikwiye ko bibaja ahagaragara. Ndabaha akarorero: iyo twe turavuga ku bijanye n'ingene twosubiza hamwe ku vyatutandukanije muri kahise, abantu biyumvira bimwe twokubaka nk'ibimenyetso byo kuzana amatafari, tukubaka ibintu, tugasiga amarangi, tukagira iki. Ibyo si byo bigira umuco w'ikirundi. Umuco w'ikirundi uratera igiti c'umurinzi canke c'iki kanaka gifise insobanuro abantu bashobora guhurirako, bakavuga bati: "Ibi biraduhuza." Rero ivyo ni ibintu tuzoha agaciro cane. Mu mwaka wa mbere, ubwa mbere ni ukubanza kuganira hagati yacu nk'Abarundi kugira ngo duhurize hamwe ivyo duhurizako ko vy'ukuri biranga umuco n'ico turi nk'Abarundi. Hanyuma ntituje muri vya bindi twabonye muri kahise, uzobona umugwi kanaka ufise iki cibutso kanaka, uwundi mugwi ufise icibutso kanaka, kuko kubera ko bahagarara ku bikomere canke ibiba vyaratubabaje gusumba uko duhagarara ku vyaduhuje, nagiye aho nakuriye, ndiko ndaganira n'urwaruka, ndababwira nti: "Tugeze kuvoma amazi, twese tuja ku isoko rimwe, nta n'umwe ashobora kuvuga ngo mvoma ayiwanje." Canke usanga ico kiraduhuza. Tugeze iyo abantu bagiye gukina umupira, bahurira ahantu hamwe. Rero kubw'ivyo, umwaka wa mbere azura kubanza gutohoza mbega ni biki twisangije ubwa mbere ho tudahuriyeko n'abandi mu bindi bihugu, kugira ngo ubibonye n'igihe turiko turabiha agaciro, abantu bashobora kuvuga bati: "Ibi ni ibintu ndanga karanga k'Uburundi canke vyerekana ico ari cyo Murundi." Ivyo rero nibaza yuko mu migambi yihutirwa z'imbere izo ari zo tuzoha agaciro. Iyo two turavuga nk'ibibanza nka Musée Vivant, ni ibibanza usanga bifatanije ka kandi twagenda turavuga yuko habamwo urudandazwa cane gusumba guha agaciro akarangamutima w'igihugu, ibintu bishobora gutuma abantu bavuga bataha ahantu n'ahantu h'iteka. Ni ukuri, ugiye kuraba mu bindi bihugu ibibanza abantu barabiramo umuco w'ibihugu n'ibiranga vyerekana ubuzima, haba ibikoko canke ibindi, usanga ari ahantu hubashwe kandi hadakorerwa ivyo ari vyo vyose. Ikibazo sinzi ko mwagitubwiye muza kumbaza, ariko gihambaye cyane muri kino gihe no muri kino gihugu cacu. Hari abantu bagenda gukora akazi, abantu benshi bagenda gukora akazi kubwo guhembwa umushahara, ubwa ntibahembwa umushahara kuko bakora ibyo bakunda. Turagomba yuko rero abantu bakora nko muri ibyo bigo bateza kuba ari abantu n'imbere yuko baronka ako kazi baba baragaragaje neza yuko batahura agaciro k'ivyo bintu. Ntibabe gusa abacangero, ntibabe gusa abakozi, ariko abantu batahura uburemere bw'ivyo bikorwa bariko barakora. Rero, nuvuga yuko ico kizoba mu bintu bihambaye kandi ntizoba ikintu gishasha twaba tuvuga kuva kera. Kandi nizera yuko mu bijanye no gusubiza hamwe kw'Abarundi ivyo bizogira uruhara runini cane.